Cross! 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 Bravo. Yeah, but, Well, how do you? No, how much cross? Huh? How much? Oh, Bravo. Now, madam, like you. Oh, now so much. What are you saying now? No, especially when you run on the now. Ah. I can't get another. Ah, I'm telling that I'm Dimina na sama mani ne la ashite. Kan jeli mani. Yes, how are you? Our patient, how about the situation? It's not better. How about his, what temperature? How are you? The temperature is 36.7. Okay, how about the BP too? The BP is 120.70. Okay, he's going to be well. So, Hajj. Doctor. N kpahimbu puuni inshallah ti bari maa nyɛla ninvuɣu so ŋun yɛn nyɛ faaku. N tiɛha n kpahimbu puuni kom maa ku nyɛ binshɛɣu din kpalim. Amaa ti ni yuli o binshɛɣu kam, binshɛɣu kam din tu ni di be shɛm lala ka di be. Ka di zuɣu n kpahimbu puuni zaŋ chani minti pia bee pinaanu puuni ti nyɛla kom maa ŋun lee yi naai ti nyɛla ninvuɣu shɛba bɛn ni tooi yihi o bee zaŋ chani biɛɣu. Ka di zuɣu ka n ku bɔri ni n taai tibili lahibali shɛli din beni ka Naawuni ni sɔŋ doctor. Naawuni ni sɔŋ. To amaa yɛltɔɣa shɛli kam din beni kpaŋa mini ka meet ma office n nyɛla ninvuɣu so ŋun ni yɛn ba. Naawuni ni sɔŋ. Bela yɛltɔɣa ayayayaya hali ti zaŋ a zuɣu fiɛbi bɔɣa binyahari di be ŋɔ Abba. Mujahid, Mujahid, Abba, Mujahid, a yɛn kuma mi, eh? Vula ka n yaagi n nangbani yɛla, vula ka n yɛla, yin bi biɛhi ŋɔ yɛla ni, yin bi biɛhi ŋɔ doli bi yɛla ni, eh? Vula ka n yaagi n nan yɛla, Mujahid, Abba, a yɛn kuma mi. Abba, kara n di bi yi Ankara kuna, a di yɛn kpimi. A nyo a mi a niŋ shɛm ti do ashibiti ŋɔ ni. Naawuni ti ma alaafee. Naawuni ti ma alaafee. Naawuni lee ti alaafee. M bi lee chɛ ka a be yiŋ ŋɔ, n ko n-ʒiya mi chaŋ Ankara. A yi kuuni la chibili, nyama chibanim gara. A yi kuuni la ninkuunsi, ninkuunsinim ban pun gari. Shɛli mi yi do wuntaŋa, nyama shɛli do maam gulli. Cross and die. Ŋuna biɛhi ku neegi nyin gbirimi hali tam daa biɛrim yɛla. Buleni. So boy maa ni daa ku kana nti nya ti ku lɛm ti zali shɛm ka o nya ti alaha n-chaŋ ti use ti free ka bi ti ti pom pia ka di niŋ a nyingom ka a doya biɛrim ti a mani maa ni man ni kana n-dee n-tuui lu soli ni. Zaŋ ka a ti yɛltɔɣa shɛli maa biɛrim man suhu ka a tuuri pahiri ma. Ku yuli ma, yuli nti zaa nyama. Bɔɣa yɛn wuhi ka doo ku nyaŋ ku yuui saa ŋɔ ka bi taai binshɛɣu. Gbaŋ ni ti kula nɛma niŋ ti bini maa ni ka di yuusiri maa bee ka lahi nyɛ li. So a ni ku nɛma niŋ bini ni ka bɛ yɛn yuusiri li tu ni shɛli di niŋ a nya binshɛɣu man bɔri ni madam kana madam ni kana boy maa man malila ma ni yɛn niŋ shɛm n zuɣu a mi ka boy ku tooi yaagi ma ni o ma ni zali o class madam ka man bɔra dama ti ni be dundɔŋ ŋɔ ti je nti ti niŋ binshɛɣu ka madam ka ti gaya so man bɔri ni madam paai Di zuɣu ku chɛ a suhu doya. Jɛm ka ma zaŋ do duu maa. Ka chɛ a ni bi yɛli ŋ-ŋɔ, Biɛrim naan o, n di bi mi madam ni yɛn kuna ka ti niŋ ti yɛli yɛtɔɣ shɛli di puuni, amaa a ni yɛli shɛm maa ŋuna di niŋ man gba mali suhudoo, n gba ni nya suhudoo ti li. A suhu doya maa mi, nyama dabba maa bi bɔri ni bɛ bu ti dari bee ka laa, bɛ mi yɛn zaŋ inside niŋ buba bee ka laa nyɛ li. Di zuɣu di zuɣu dabiɛm, a nyɛla o. Aw, di zuɣu dabiɛm. Madam maraba. Madam maraba. Madam. Madam maraba. Madam. Wula, alaafee. Ke lihiri ma ka lihiri o ka lihiri ma ka lihiri o. Wula yin nyɛriti maa di bi niŋ ya suhupiɛlli. Madam din taali ya ti na ʒin nyɛla a mini so ni kana maa. Zuŋɔ ka ti kpɛla shɛm maa di ni tahili. Maami ti ni na ʒi n-nya a mini sani ŋɔ maa ka a ti chani ka ʒiri sani ŋɔ maa di tu ni ti na niŋ suhupiɛlli ka lahi niŋ suhubahigu dama sani ŋɔ na ti bi mi sani so ŋun niŋ wula. Yuli yɛltɔɣa a yɛli maa yɛltɔɣa yuli because doo ku tooi beni paɣa ku tooi beni doo ka o life puuni. Listen. Izaa malabo. Izaa malabo. Din na boss ma la fila no ti ya. O boss. Nachin maa m-bala. Guys, hola. Oh, so. Fiila maa ni nyɛ shɛli nyɛla yi mini ti nyɛ sana sana bi sɔɣi zaha so n nyɛ rɛ boy awon ka famili kpini daa bala tan maa ko n soŋda di seven maa zaa n ta bi daa gbaai so ŋun nyɛ ni chaɣu chaŋ ti yihila nɛma police station ti ma maa zuɣu n daa ti nyɛ o nyɛri shɛli maa ni ma lahi suhupiɛlli pam damdan tɛni zuɣu bɛ o nyɛvili ni ka o ti bɛ o nyɛvili ni zuɣu ni nyɛ o maa zuɣu ka n da shee n pay ni ti sabireti ka o ba ni ni nyɛ o nyɛri shɛli maa n suhu paligiya di zuɣu ka n bɔni bi boli o ka o yina n ti puhiya ka yi zaa baŋ tabi viɛnyɛliŋga ka ti sabireti ka sokam chaŋ n ti ʒini n tum o tuun shɛli yaa polo ŋɔ rɛbɔ ba. Boss. Red Devil. Boss. Boss area. Red Devil. Area. Boss. Yourself here. Daɣari bɔŋɔ maa nyuli. Area. Red boy. I believe. Kirora. Boss. Kunyo kama katiri fika. Okay. Area. Red boy. Ti a puya ka paɣa pam. Ni ni kana ka yi deema ni suhuyini maa. Ti gba ni nya shɛm maa, ti gba paɣaya pam, ti niŋ suhupiɛlli pam. Boss yɛli maa yɛltɔɣa ka ti nini na bi nya. So ti ni nya shɛm maa, ti paɣaya pam. O yɛli ti na a tuhi o zuɣu pam. Ka n lan niŋ suhupiɛlli ni n nini ni pali m ma sa, o na be o nyɛvili ni maa, ka chɛ yɛlimaŋli n daa bi tɛhiri ni m ma sa m-be o nyɛvili ni. No shaking! Dama din beni ka n yɛli nyɛla, n tɛha pumpɔŋɔ kiɣila maa zaa ni laɣim maa, n tɛha na hal girɛda ni tuhi ti soli, o nyɛla ŋun yɛn lib o nyaaŋa. No shaking! Zuɣu puya ka paɣi together as one. Luɣili kam ti ni chaŋ, kam ti ni niŋ, so ku tooi taɣi ti soli. Life. Din beni nyɛla n yɛla ni Cross n daa ti boss o paana. So o mi ni kana ka ti ni daa zaŋ Ti ti na ti kpamdi suu maa pumpɔŋɔ di kpalim bela o sani. So ti yi lahi yɛn chaŋ luɣili kam di pa ŋuni n-gari tooni m-pahi ti ku tooi n-chaŋ. So din beni nyɛla m bɔrimi ni ti ni yina shɛm maa ti yi na ni ti chaŋ maa. So m bɔri ni ti zaa ha laɣimla o tooni n-lee gbaai suu maa ka chaŋ ka mali nasara. Di zuɣu yi zaa nyɛla bɛn tooi laɣim na. Together. Aisha, a guhi ma jibiyo. Mani ŋuna nyin bi kaari nira. Na. Na, timasim. Na, ti gbera ka yiŋ be wula. Nyin ŋuna nyin bi kaari nira. Shiri ti ku bem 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 ni ka a ŋme yooi nir zuɣu na. Eh, n tiɛha zuɣu ŋuna a ni yɛn ŋme yooi n zuɣu ŋɔ maa. Yɛtɔɣa beni bɛ wula? Eh, n tiɛha laɣitira deebu zuɣu ka a yaa kana ŋɔ. A yi ti ku suliɣiri maa ŋuna a bi yɛn teei viɛnyɛla. Shee dee a tɔha maa eh. A kanli maa na viɛli pam. Sɔhi maa n-di sa pun yɛn tim mi bɔla. N nyɛla sana, ka sani maa ka n di yɛn chaɣ o kana ti be a sani a yiŋ maa ni. Tɔ! Ka o mi yɛli ma ni o nya biɛhigu shee. O yɛlimaŋli, tuun shɛli kam mi puhi ka m bol o ni o kana ti tum maa. Tɔ! Hal lala tuma maa ŋun dii tum li naai, doole n-nyɛ li. Shɛli n-lan beni ka n lee chɛ ka o bee o tum li ti ma. N zuɣu a min o pɔha ni bahi yooi taba. Di ni sa chaŋ m-bi lan bol a ka chɛ sɔhi ma n sani a ni bol a. Hallelujah. Ai, Aisha. Eh, nyini ti ku be n-di shɔti chaŋ, chaŋ m ba kpɛm sani. A ba kpɛm nyɛla IGP, a ni chaŋ ti deei n-deei liɣiri. Din chɛ ka m baŋ ni nyini ŋuna a yi ti ku kana yili ŋɔ, aai, di pa taali. Yi zuɣu ka ti be m-bɔri liɣiri maa bee ka lala? Mhm. Chaŋ kpɛri n kanna ya. Nyam shije tɛrɛtɛ bɔ a ka noma shɛm maa ŋuna nya zɔri naa zuɣu a niŋ binshɛɣu maa man bi deeri li. N po Naawuni a chaŋ ti tum tum pɔhim tamali ka bi kara ka a kana ti an kana ti beni nɔri gama gama ni bi yɛli ni kaman so n-nya ka so mi nya. Nyam Duuma Yisa, a mi a mini ma n-laɣim zama maa n-tuzobi ni di suura maa ka ka ti ʒe jiri liɣiri ka ka ti nyɔri napɔŋ n-garita ka di ŋmaai kuɣili ka a no maa. Nyam shije takata din birigi a nimbihi niŋ ma m-pol la, mali miligi nimbihi niŋ a naawuni a ni yɛligi. A mi maa. Man ji ti pam ka ʒiɛm a ta ko ŋmɛ n chɛri saa. Ku ka ti wuhiri a pɔri ka ya di ŋma ko nyini ti zuɣu. Shɛli ti ka di liri ninni. Ɛ nyɛma di jɛ rooli n biri maa bahina ka ti ni. Zɔri, a to zaŋ. Eh? Di shɛli ti yi ti man ka nya. A do ma. Ya nyina man ka ya gba. A timdi ba la ka ti. Man bi di tim, man bi di tim. Di shɛli ti yi ti man ka nya. Ya si ni ka nya. Man bɔri wa ka ya man ku to ku ku to ku na wo ku to ku na tim so tim so. Kan ka ya mi an an nya an tu sa ba ga. Nan ba ka. Cheche. Tama ne she tama nyin to yan ran le. A ta ran le yo. N shege. Kama ma ni shɔŋɔ ya ha jɔŋɔ ɛ ma ku ba nɔ shɔŋɔ ye nɔ mɛ. Ka sa ma ni ma ku ni shɛ tama ha jɔŋɔ ku ba nɔ mɛ. Ma ku nɔ mɛ shɛ nɔ ku ba ta. Ka sɔgɔ ta nɔ nɔ ya. Ka yi ya ni duuru ka yi ka ko ba la. Ko ba la. Shɛ shɛ ka. Zari zari ma. Shɛ shɛ. Ya kama tɛmɛ ni wari kɔba. I bɔn ne cɛ ka so yɛn y'o ta pa ko ɲina fɔ duuru wa ka a sama sabile. N bɛ ka sɔn ŋɔ. To bɛ la si sunɔgɔ ni ya. Ne kan ka ti la dama n bɛ diya kɛ ka ti kɛ ya. Inspector Sakani. Kabani nyama. Kabani kamna ta. Kabani nya. Kabani. Ko yisi zani sisan. Eh? Yisi zani. Yisi zani. Alaafee ka n ŋmaa noli maa. Man ʒimi nya a mini lala n zo maa ni a ni tahiri n zo maa zuɣu turi o niriba maa ni. To mi ni kana ŋɔ maa yaa naa mi n zo maa ni nyɛ so. To n bɔri ni n kana ti bɔhi baŋ a ni mi o shɛm ni o ni be shɛli polo a ni kara ŋɔ maa. Wula ka a mi o? N po n naa nyɛ n zo maa. Kaman di ni nyɛ ŋun kanna ka n ti na to ŋɔ maa, bɛ naan pihila o chɛra kpɛŋ. N zo maa nyɛ ma kama n bɔri ni n bo pa ka buri bihi ka n bɔri ni n bo zuɣu. Shee je n nyɛ n zo maa. N po na ma a bi mi o yuli, o yuli m-booni Cross and Die. Cross and Die. Ŋuni n-nyɛ Cross and Die? Ŋuni m-bala n zo maa shee je n-ti ka tali. Nyama Tamale zaa ka ma mi n zo maa. Tamale. Ka di nyɛla kaman ŋuni tooi ku kana eh, sport bee kaman eh, bɛ ni kɔri bindira shɛli polo. Ŋuni daa ku nyɛ paɣasaribili kam zaa ka ŋun suhu bɔra. A mali kaman a mali a mali a mali niriba bɛ a ka niriba zaa ŋun yɛn gbaagi a mi zaŋ chaŋ ti zaŋ niŋ o ni bɔri binshɛɣu. Ah, lala tuma ka n zo maa tumda. N ku kuri niriba yiriŋ. Ka ai to Tamale maa o daa zaŋmi zaŋ kpa ma. Di mi daa niŋ bɛ niriba pam daa na nyɛ ba ka n ŋme o luhi kpai kaman bala maa karima kaman pia niŋ. Kaman di kana ti nyu Accra ŋɔ maa m mi brother n niŋdi suuna maa amaa n nya ni ka to brother niŋdi suuna maa n tuzɔbili m bala maa. Di ni lan chɛ ka n kana Accra ŋɔ maa ka ti be suuna maa a mi boli li lan tuhi na Accra maa ka o di ka ti di nɔri jabima jabima gindi bini maa puuni nti nɔ n napɔŋ. To n su za oi to a nya binshɛɣu yaa ŋun lala cross and die maa yaa man tu n yɛro kaman irin duma gba irin sport nim ni pam ni bini ŋɔ irin kom kom ni bɛ shɛli polo beach nim maa a mi o ni bɛ shɛli maa shɛjɛn takatali kam zaa o niŋdi li mi so ŋun bɔra luɣu shɛli polo fans ni bɛni Kaman niriba crowd crowd ni be luɣ shɛli polo, ka o chani maa ti be m-piriti o maŋa ka o niriba maa naan dol o n-zaŋ ban kpuɣikpuɣi kuriti maa naan chani dol o naan nyuri jɛmajɛma wee shɛŋa ŋɔ. Naawuni zuɣu ni zuɣu lala shee nyɛ takatali ka n zo maa beni tumda ka bɛ kari o bahina Tamale. O pɔhim yaɣiya m-pa o naabu. Tɔri viɛli pam. O shee nyɛ takatali yaɣiya. A ni yɛli shɛm maa ka saha ka n wum nyaɣisim. M bɔri ni m bola niriba bahi ka bɛ gbaagi o. Dinzuɣu ka m bɔhira. Chaŋ gbaagi o ta. Lala. Ai, nini ti chaɣ o. Ai n ku gbaagi o n ku gbaagi o nyama n ku gbaagi o n ku vuuri hali ti zaŋ taai ni nu yinga. Aman akai Ka di nyɛla kuli maa doli nyɛ naa naa maa. Dabisa la ka a yɛn tima ka ku zaŋ dɛlim so maa na ti taai. Labo. Ai to so ma Baba, alaafee ka n kana maa. Tɔ dini n-nyɛ dini? Maa ni kana ni ti ya yɛtɔɣ shɛli ŋɔ saha kam n ku yɛri a li mi. M mi ni yɛri a li tam kaman di ŋmanila a je naa. Yɛlima, eeh. Ya lan yɛra a ʒi a ba tooni diri fiila ka golisiri o ŋɔ. Ba Aisha, ŋumda, ŋumda. Baba, yɛtɔɣ shɛli ka n yɛn yɛla. N nyɛla ninvuɣ so niŋ kɔre n-nya ninvuɣ kpeeni, ninvuɣ kpiɔŋ n-ku nya o. So ka n di kana ti ya lala niri maa, nyin dee ni di ti ma chance. Bee a ni di bahi ma noli. Naawuni zuɣu lala niri maa, man mini o naan tooi bɔhi di. N yɛrila ban kum ma maa, ka chɛ m mi ni n ni ʒiya ŋɔ, ba kum bi mali ma, ma mi kum bi mali ma, ka chɛ n ni bɔri binshɛɣu kam a ni niŋdi li tiri ma. Amaa saha shɛli bɛ ni yi ni ku. Hey! Aisha, zaŋ li ni ma. Chɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma. A ni nya gbibi yɛtɔɣ shɛli maa, di gari a yaa. A boli n-nya ma, ka a ba kpɛm n-nya ma. Wato a bɔri ni a wuhi ni a ma kpib maa di muɣisi nyini n-gari ma bebo? Ɛɛn? Lihim ma n-tizɔbil paɣa ka bɛ ku o ka di bɛ m-muɣisi ma. A mi ni ti ni kana ti be Ghana biɛl shɛli pumpɔŋɔ maa, law zaamani ka ti be maa. Ka Naa Lantom nyɛla Ghana pirinsi zaaha kpɛma, Inspector General of Police, IGP m-bala maa. Di zuɣu mani n-tu ni n zaŋ n yaa ni n tuma maa yaa n-niŋ vihigu, niŋ research n-vihigu binshɛɣu kama zaa. N-nyɛ lala bibiɛri shɛba ban daa tum lala tuun biɛɣu maa n-gbahi ba ka chaɣ zaligu di ba. Amaa ka n chɛ ka a zaŋ a nuu kpɛhi di ni ni a chɛ ka law ti di a bee zaligu ti di a, aai, babu. Domin pumpɔŋɔ a ni ʒiya ŋɔ maa, di yi niŋ ka a yi niŋ binshɛɣu ka zaligu yɛn di a, n kani yɛn niŋ shɛm. Wato ka di a ni tuma ka a bɔri ni a saɣim. Aisha, di zuɣu maani a maŋa. Aisha, a wumdi ni yɛri maa? It's okay. Di pa taali. Di ŋmanila ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, saɣisigu shɛli ni maa tiri a maa, di bi paligi a suhi. Man mi gba je binshɛɣu din muɣisir a. N gba bɔrila a suhupiɛlli. Man nyin maŋmaŋ a yɛlli ni ba kum bi mala, ma kum bi mala, domin binshɛɣu kam niŋdi ti la. Yes, lala n-nyɛ li. To di pa taali a ni yɛli ninvuɣ so maa, N ti a soli, zaŋm o na ka n nimbil ti puhi. A wum li o? Chɛ ka o kana. Amaa ka chɛ n-chɛ ka a zaŋ a nuu ti kpɛhi lɔɔ ŋun yɛtɔɣa ni o na. No, over my dead body. N ku saɣi lala. Kpaŋ maa man o, chɛ ka n nimbil pil o. Yes, ŋun bala.